2, Three. 3. Happy Happy birthday birthday. Two. Diyos ko po. to you. Happy birthday. Happy Happy birthday. birthday. Happy birthday. Happy Chenchung birthday. Happy kahamida. birthday. Ay, siya daw magbibilang. Happy birthday to you. O, si Ate Angel daw magbibilang. Ate Angel, wag ka alis dyan. Hindi kami nagkakasabay-sabay, ah. Baka mainis na lang siya sa atin na hindi magsabay-sabay. 1 lang yan. Na, ang tagal ng 3. Happy birthday. Happy birthday to Ay, you. why go pa kasi? Happy go pala. Basta happy birthday, Ate Angel. Hindi na Happy natapos birthday yung po. Di na natapos yun. Diyos ko. skip na agad. Happy birthday na lang, Ate Angel. Next girl. Dapat per line. Ulit. Yung sa taas muna. Ano ba yan? Tulog pa yung isa dito. Kumagduktong-duktong na lang tayo. Umpisa mo, Tiara. Bagay. O, umpisa mo, Tiara. Happy birthday nga. Yung standard lang. Di, sige. Gusto yata eh. Yung local na lang, yung local. Gusto yata Tagalog na lang. sa'yo ang inumin. Oh, yun. Sa'yo ang babae. Diyos ko, halata yung mga gustong uminom. Tiara, umpisahan mo. Ano ba yun? Para naman magpapasyon tayo nito. Sad version niya eh. Sad version. Elsie, ano na? Ate Angel, wag naman sad version. Happy birthday. Papasyon na. Ayan na si Elsie. Elsie, ano? Mataas. Go. Happy birthday. To you. Happy. Happy birthday. Alam niyo, pahabaan na lang ng happy birthday. Happy birthday, Ate Angel. Mas okay pa. Happy birthday sa iyo. Happy Happy birthday. birthday. Happy. Mabasa. Parang siyang leader sa pabasa eh. Happy. Happy. Happy Birthday. birthday sa'yo. Ba't to you? Sa'yo? Dapat Hi sa'yo. dyan, si Juan. Hi, girl. Sige. Happy. Kinakanta niyo ba o dinadasalan? Uy. Pwede. Blow the candle na. Tapos ng kumanta, blow the candle. Tapos sa kami komando, Angel, ikaw naman. Ano po wish mo?
Angel, baka may lumpia dyan. Send naman. Ano, Ate Angel, ganto-ganto na lang. Baka may pansit ka dyan. Baka naman. Bati-bati. Bati-bati na lang ba? Ang unang wish pa lang, mukhang di na magkakatotoo. Wala po bang mas may... Unang... First word pa lang, wala na. Sino kasi yung tawa ng tawa? Igo, happy birthday to Day to you. Patugtog na lang tayo, guys. May ginamos sa puso. Ate Angel, may parusa ba pag hindi kami nagkasabay-sabay hanggang alas 12? Happy. Happy... Oy, hello, May. May pumasok na May. Hello, May. Happy birthday, Angel. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Tumahimik. Ano? Ate Angel, press 1 pag kung nandyan ka pa. O, isa-isa daw. Ano Angel. daw may bibigay yung ano sa kanya. Last na kanta daw.